Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. This my Edo State people. Wa bo where when e khai. Una good morning anywhere una dey now. Una good afternoon anywhere una dey. Una good evening. Talk your own problem, na we still dey. You know say that day when I start talk your own problem, some people come dey talk say wetin Obaseki even do for Esan. So for me, I come say, ah, people wey talk say wetin Obaseki do for Esan, dem no commit crime. Dem suppose to know the things wey Obaseki dey do for Esan. Obaseki never help Esan. That is the plain truth. But 4 years no reach one man take finish everything. That is still plain truth. So today, me I come come out. Although that time network were bad, I still say even though network bad, the little one wey una hear, una go know say Obaseki dey work. God bless everybody in Jesus' name. The road of say na only one man go dey chop, we no go pass that road in Jesus' name. The road of say na you be the godfather, anything wey dem do, say na you go come carry first, we no go pass that road in Jesus' name. Nobody is an island. Every human being, as far God created you, you are superior to the earth. No man is God. Thank God. Na only Ward 5 na me I fit pass today for Esan Northeast. We have five local government in my jurisdiction. That five local government, I been receiving some certain certain things wey Obaseki don do. I still don dey receive many many things wey I still dey receive many many places wey Nogo Ase never still touch. So we no go quarrel. We go start for one place. Any problem wey you know say e dey your community, as far the 18 local government dey, I take God beg you, make you dey let me know. Some people say Obaseki don give me money, na im make me change. Me, I'm not Omoyele Sowore. Before God and man, I work with PDP, I work with APC. PDP is good. Some people destroy PDP, na dem come form APC. But today, any person wey dey do good for APC, we no go fit talk am, talk true. That is why I'm very happy with the way our amiable governor is managing the state. Me with Obaseki, we no be friend. Obaseki never give me any shele, and I don't need that money. The money I need from Obaseki is to repair my land. The progress I need from Obaseki is to make sure my community is well conducive. So as me, as God wey create me, I go prison for people. I don go prison for myself. Till today, suffering wey I dey suffer, wey be say I come dey haggard, na no be so I first be. Na people make me dey suffer after I came from prison. When chief to Edo State, serve does not like. I go to studio, I go sing record. I say, Senator Sareme say no go settle, Aneni dey vex o. Daniel Obi dey vex o, eh. Inumoru dey vex o. Dem say dem must remove am for power. I were preaching to my father. Late Aneni is a father, even though he died today. Oshomole can never be Aneni. Adam, you dey learn. Adam, don't bite the finger that feed you. Dem say dem go remove am for power. I were preaching to my father, which is Chief Aneni. We no go gree. Edo State We no go gree. Edo State people, the devil we know is better than the angel we no know. My brothers and sisters, ma boy, we can never allow devil to take our throne. We can never allow Lucifer to take our life. I preached that ministry. They get me arrested. I was brutalized. They pour acid on my lorry. They destroy my ministry. They make me a square one. But wholeheartedly, they did not take my life. Who is alive, worketh tomorrow. I'm still alive. And the work wey God send me, na I go do. I no go do work wey be say that work no be work of Almighty, no be work of exceeding grace, no be work of Ancient of Days, no be work of omnipotent, omniscience. I can never do it. I'm not a society man. I have never joined any society in my life. The only society I join is love your neighbor as you love yourself. The only society I join is good governor. The only society I join, give me pipe borne water. The only society I join, give me good electricity. The only society I join, give me good road. The time I sang that record, I was having many cars, lorry, everything. The tout Agbeloism, they came to destroy my home. But today, the person wey dem drive comot, which is Osumbo, Esa, na una dey talk to. I want to speak English today for here. Na Ishan people, na una me I wan talk to now. So be wise. Don't allow stuff to fall, go to the old age armed robbers. They drive us up, they come bring Adam, short man devil, the Lucifer, the man wey be say e no even mean well for anybody, the man wey dey abuse the senior, wey no dey advise senior. The time I sing that my record, I did not say I want you dey craze. I were telling Aneni or one wey say one wey about Muhammad. I know say one is capable to do it. On the long run, Chief Aneni drive him and bring stay for power for 8 years. Oshomole, if you get result as a wise man now, you are the national chairman of APC. Show your credential. Obaseki, if you are a real governor of the state, show your credential. But if you don't have a credential, we go hold Oshomole responsible. Do you know why we hold Oshomole responsible? Oshomole tell us say, wetin, Ogemoyi were there. Odubu, second in command of Oshomole, were there. Oshomole stood up and raised up Obaseki hand. Abi no be so? Yes. Edo State, listen to me. No be by quarrel now. No be only Edo State. Typical example to the betrayed when Oshomole betrayed Esa. Na im make me come out now. If you can call me, call me with that number. It's written there. My son, tell me that number, tell me that number again. 080 73 73 69 64. 64. 080 73 73 73 73 again. 69 69 64. 64. Now my son will be that. After this one, you can call me with the available in the house of Almighty. We are working with God. We don't work with Lucifer. If Obaseki is a Lucifer, I will be the first person to quarrel with Obaseki. Obaseki mean well for Edo State. Edo Light. People are in diaspora. Some are in diaspora. They don't know what is happening in the state. They are looking what they are watching in media. That Obaseki no good. Say Oshiomhole help. How Oshiomhole take help Obaseki? Obaseki was the second. Yeah, brother man, you are correct. Obaseki was the secretary that hold Oshiomhole regime. Obaseki finance Oshiomhole regime. On the long run, Odubu Ogemoyi. If to say na Ogemoyi even bring now, I go tell Oshiomhole, Obaseki say, go and fight for yourself. You can't leave Ogemoyi. You can't leave Odubu. You can't leave Charles Iweyengo Alarioba. You remember that record wey una compose? A Charles Iweyengo Alarioba. Ariawe Agire. Ariawe Agire. When you dey contest your second tenure, before you raise up Obaseki hand. Obaseki was a technocrat. 7 0 He was a great man. 1 9 Yes. 1 6 6. Good afternoon, brother. Good evening. Good morning, anywhere you are. Good evening, Ambassador. I greet you, brother. God bless you. I dey watch your program. I think I call you so just to contribute my little quarter for it. Can you contribute? Only 10 minutes. I want to thank doing because it's kind of long. I don't collect 1 naira for anybody. I don't even know Obaseki. Proceed, I'm hearing you. Hello. I dey hear you. I say the government are not paying you money for this you are doing. It's for free. I know you are doing it for free. Thank you. I say na God go reward you for this thing wey you dey do so. Amen. My brother. Because na good thing, na good thing you dey do. Na the good thing wey you see say the government dey do, na im make you dey support the governor. But me sef, I know say you. I dey hear you. You were not member of APC, but the good thing wey you say the government dey do, na im make you stand by the government. Na God go bless you for this thing wey you do so. Amen. My brother, my brother, talk your own problem. Where you, which native are you, sir? Which native are you? My brother, for me, the problem wey me I get, the problem wey me I get, na be this of Ishan people, Ishan Number one king of all king. I dey hear you talk. The problem wey me I get na for all these people wey be people, wey be youth, wey be men, wey be women, wey be boys and girls. Wey Oshiomhole emulate their own okay. Oshiomhole emulate their own okay. But when Obaseki come, e come say no, this one no good for eye. Obaseki go say, Omagba, I go Obasi Medo. I dey hear you, brother, talk. Hello? I dey hear you. We are hearing you. We are hearing you. Okay, thank you. As e come to power now, our people, our boys and girls, no fit say, ah, this Obaseki, e do good for us. Make we support am. Some dey support their papa, their mama. Because of the money wey they want to chop for under Oshiomhole. Agbolorism. We no need Agbolorism for Edo State. again. Oshiomhole dey, Oshiomhole this period. You know, e no go better for any Ishan person, any Ishan person wey dey support Oshiomhole when e humiliate. E no go better for any Ishan person wey dey support Oshiomhole government wey be say destroy us. As you talk, na so e go reach in Jesus' name. Amen. And again, and again, the good news wey we dey hear now, dem say Obaseki no go school, e no go school. But as this about 1 hour ago now, na him the university of Ibadan. E don do for you, e don do, you don finish work. Obaseki is a graduate. Obaseki is a technocrat. Obaseki is not a tailor. Oshiomhole is a tailor, is an agbero. Okay. Oshiomhole is a tout. I want to let you know, let them go to Ace Oyabakayo. Wait, wait. Oh God. Wait first. Okay, okay. Wait first. Okay. School of Ibadan. That is UI, University of Ibadan. For their school. Oshiomhole wey no go school, Ezeyamu wey no finish law school for Uniben. See, my brother, me, I'm from Uromi. I'm from Uromi. Okay, you are from Uromi? Program every time. Okay. I don do get now. Me, I Pay bad money. If Obaseki do road for my land, me, I go dey see road dey pass. Anybody, wait first, wait first. Anybody wey e join Oshiomhole for this matter, dey fight Obaseki when e come rescue our king, eh? Na God go touch am. Holy Ghost fire. Punish am. Yes, thank you. Thank you. You try. God bless you. God bless you. God bless you. No worry, you don try. So make we start another one. You hear wetin that boy, that man talk? He say he dey surprise. Although me, I never fit get money to arrange my media. Na the little one wey I get na I dey manage. Any person wey dey us laptop, give us media, I'll be very happy. I don beg Obaseki to come and give me media. Later, dem come talk say Obaseki don bribe me. Since I dey work, know that I'm financially buoyant. Know that I'm not hungry. So my diaspora brother wey suffer comot for house, na una I want. Pipe borne water, good security. 1. Okay, somebody's calling again. 8 4 1. Hello. Hello. Hello, good morning. Good, hello, good morning, brother. Yes, all is so far good day. Yeah. Is that Ambassador Superboy? Yeah, that is me, your brother. Yeah, God bless you. Thank you. I'm calling you from Austria. My brother, what's your name, sir? Hello? Hello, brother. Hello? Check am whether wetin happen. Network is wrong. Hello? Okay, that one no work. Let's proceed. Talk your own problem. The problem wey we get na for Oshiomhole to allow us to take care of our state. Godfatherism has no power because Oshiomhole were the one that tell us say Godfatherism, Adam, short man devil, Lucifer. Na him first tell us say Godfatherism no good. Na him bring Obaseki come. Today you are now telling us that Obaseki no get credential. That means he's supposed to be in prison for bring an imposter for us. 0 5. You bring an imposter for us. 8. If Obaseki credited, then that is false information. 8. You deserve to go to prison. 1. Adam, you must go to prison. Hello? Hello? Good evening, sir, Ambassador. Good evening, my brother. God bless you. God bless you too. My name is Use. Oh, sir, Osemudiame. I'm calling you from Austria. Okay, thank you, brother. Can you contribute about the talk your own problem? Na Papa God, na he go bless you, my brother. Amen. Who see truth when e stand put, when e say e wan come kill you for your good wey you dey do. Na God, na he go help us punish that person. Amen. Amen. My brother, Ose. And my brother wey call just now, may God to also bless am too. Amen. Amen. My brother. Oshiomhole does not mean well for Esan people. Thank you. Proceed. And I see no reason why all the Esan people come dey clap hand dey follow Oshiomhole. No be only Oshiomhole dey. Na Oshiomhole na blessed memory. Yes, yes. Chitoni number one. Oshiomhole, you cannot be the God of Edo State. It cannot happen. It will never happen in Jesus' name. No to godfatherism. Yes. There is no how you should be introducing that system. Bless you. God bless you. 4 plus 4. It's not your problem. What is not your problem, Adamali Oshiomhole? Ose, excuse me. Ose. Hello. Yeah, I'm hearing you. God bless you. I'm hearing you. Did you like the governor performer? Yes or no? 100%, my brother. And Obaseki is one of the best governors after Ali. With the performance he's doing so far, we don't want money from Obaseki. What we want I don't need Obaseki money. Obaseki, go dey take your money, dey work. All the teachers are Asuko. Okay, what is not Oshiomhole? When Oshiomhole was in power, Oshiomhole keep on the money. He bail out, he borrow 2015. He did not pay anybody. He used it to go and build his own university. He used it to develop his own house. Okay. That's we go see am. No worry. Na Edo State House. You are angry. Why happiness? What is your problem? Thank you, my brother. God bless you. We are all angry. My brother from Austria. God bless you. My brother, they should leave Obaseki alone. No man is God. What Oshiomhole is doing to Obaseki, nobody did that to Oshiomhole when he was in power. Oh God. Nobody will go to Edo State. Because Obaseki no dey quarrel, no dey talk. Deaf and dumb. Dem no know say e get wetin dey think for mind. For him. What is doing to Obaseki? God will not accept our tout again in Edo State. Yeah. Lastly, no man is God. He should not claim that he's the God of Edo State. He can never be God. Edo State is for everybody. Yeah, he can never be God. What people are going to give him. Okay, thank you. He should stay clear. He should back up. Talk your own problem. Which native you is? Hey, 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 wait, wait. Where be your village for Uromi? Hello? Hello, I can hear you, Ambassador. Where be your village for Uromi? Uromi say Southeast. Exactly. Where be your place for Uromi? Ose. I will call you later. Okay, thank you. I'm from Uromi. I represent my ward, and I'm going to discuss that with you later. Okay. Thank you. Because any road wey no good for your village now, let us know so that after Obaseki come back, we must dey tell Obaseki say e go dey touch different, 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 different. So na im make we start the poem say talk your own problem so that the governor know. Because governor have touched about 10 road in Esan Northeast. So we'll see later. Cut am. Make another person call. Thank you. Edo State people, God bless you now. Any person wey no mean well for this state, na God go punish am. This state must prosper in Jesus' name. Oshiomhole Adam Aliyu, e no even get credit. Oshiomhole no go school. Oshiomhole was a Texas boy. He's a tailor. Obioma. Ukpomi Obioma number 10. Chief Tony Anenih flag Oshiomhole power because chief were collecting Ghana must go. On the long run, Oshiomhole come go wash plate for Obiaja, for Ugbesia daughter with Anenih son marriage. Our eye reach am. Na our dada play for there, I go. Oshiomhole were picking bottle. Anenih come see say, ah, na better person o. But when Oshiomhole come come, he come tell Anenih say, no man of God, no man is God. We all were very happy. Oshiomhole intimidate Nosa Waru Igbinedion, the only man wey first buy air, that's aeroplane for Edo State. He abuse Igbinedion to the core. We come say, yeah, this man no need godfatherism. 7, 1, 5. After later, Oshiomhole now come again say, na Obaseki na good pass. Oshiomhole agbona boy. 9. Oyi gba beg me. 1. Hello, brother. Hello, brother. Hello. Yeah, you are talking to Joker Boy. Low that thing wey you take dey watch me. Low am. That one wey you take dey watch me. Low am. That your phone wey you take dey watch me on na laptop. Low am. Hello. Hello? I dey hear you now. Hey, Baba, how far? Ah, my brother, oh, that's Frederick. I hear my brother voice. How far? How far? God bless you. I dey, Baba. God bless you. I say this matter make I contribute put. Okay. We are hearing you. You know, Oshiomhole just come say make come destroy our state. Oshiomhole, when Kogi, when I want to do Kogi election, when I come Oshiomhole, go to Kogi, I say, you know what, make you hire Obaseki do bad, yes or no? You dey hear me? Obaseki do bad? Obaseki no do bad na. Which bad he do? Which Obaseki no do have any bad wey he do? You no have any bad wey he do. Brother, where you calling from? Thank you. You dey see wetin Obaseki dey do? Why I no dey see wetin dey do? Education wey someone like keep for those states. No, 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 Obaseki dey do am now. No be dey wait all the education up. Thank you, brother. So don't want to come to our state and destroy our state. You wan make the drive Obaseki now go carry Agbelo come again? Say your mind. Anything wey dey your mind now, say am. We wan hear from you. Make dem dey flog our mothers, our brothers for street. Make dem dey destroy market women property. Na wetin Oshiomhole wan make dem do for this place. You no go fit. God bless you. We dey hear you. We are hearing you. Hello? We dey hear you. We dey hear you. Yeah, Oshiomhole cannot do anything to Obaseki. Obaseki, he has the right to do anything he want to do. He's a doctor. He has the upper hand. I want 100% upper hand to do whatever he want to do. Body in Edo State wey say he no wan like good work Obaseki dey do. He say enemy to Edo State. That is onye Oba na onye Oba. Onye Egie na enemy of Oba, na enemy of the king, na enemy of the chief. And again, any official, any official person wey dey support Oshiomhole, you no get me for Ishan people. E no mean well for Ishan people because Oshiomhole na deceiver. You understand? My brother, thank you. Eh? You have contributed. You have contributed. God bless you. Talk your own problem. Your village. Where be your village for Uromi? Where be your village for Uromi, sir? Okay, don cut am. No, no, no. Yes, we no be greedy person o. We no beg Obaseki money. We no beg any person money. Wetin we beg, any village wey be say Obaseki never touch, after he don come back to second tenure, we go dey know wetin dey happen. Or any problem in your area that governor you would like to My governor, you have seen your village. No. Your identity, no, so where is your It's a village. No, not America get village. Na lie I talk? No place wey no get village. This is my village. It's not a city. It's a village. 1, 5. Hello. Low that one wey we take dey talk. Yes. Where you from? Where you come from, sir? From Amedosha, from Uromi. From Amedosha, from where from Amedosha? From Okpuje. Okpuje. Thank God. Wetin I wan make you do now? Call any person for there. Any road wey you know say e no good for Okpuje. If I come back again, talk your own problem, you go tell me. So when Obaseki come for second tenure, you go go tie that road. As far you love am, you go go tie am. He must do am. Now because na work and see governor. Obaseki ready to work. Wake and see governor. Wake and see governor. If you wake up, you go dey see am. Go check power light. You no see power light when our brother wey be pastor carry come out. Wetin you wan make this man do? You no ever see any man wey no dey share money for agbero, wey dey take am work for masses, dem go dey beat am? Agbero, which any country Agbero dey exist for the world? We don ever hear any African country, even African country sef. We don hear any African country say Agbero. Agbero come dey say na him carry governor come. Tony Kabaka, Osakpama no molest, Shaba, Miyaki, Emmanuel Egbogu, I dey warn una, as una wan destroy Oba land, na so una life go destroy in Jesus name. Any person wey wan follow thief take dey work for Benin, wey wan carry gun take dey kill Benin, una family go better, but you wey dey plan am, na your head you go take carry am in Jesus name. Amen. Yes, thank you, my brother. No worry. We don hear your talk your own problem. Now we don hear am. Now e make me waka for Uromi today. I waka for three road today. Tomorrow I go still waka for about four road for Uromi. The next tomorrow I go go to Esan Southeast. Wetin Oshiomhole do? Wetin Obaseki do? Sorry, Oshiomhole is a coward. Oshiomhole is a thief. Oshiomhole did not mean well for this state. He's a dog that will vomit. It doesn't mean well for the state. It's a dog that will vomit and swallow it. Oshiomhole na him first tell us for my instrument. Na him use that day for when, no be Okpuje, no. For, no be Opiaja, wait now, no dey tell me wetin I don't know. Let me know. For inside the day when they open that market, when Samobo collected our mother money. Is going to Lagos State. Edo State is not a Lagos State. Edo State is an empire. Lagos State is a no man's land. Okay, we are the heartbeat of the nation. Obaseki, We are not Lagos State. No more answer. No man's land. Any person wey no mean well for you, get him arrested right now. Put him behind bar. All those tout, all those agberorism. If Oshiomhole no get credential, when take lie, dey take dey play ball, put him behind bar. You are the presiding officer of our own 18 local government. If you no fit act, it to say na Wike you be now. Or when Oshiomhole dey power. Yes. By this time now, Tony Kabaka for no dey garage. Tony Kabaka come bold say he dey Agbero say he get police wey dey guide am. Na one Oshiomhole. He warn Oshiomhole say if you try, if you cross my line, you go cross am. Shey na Oshiomhole try that man. You see am? You see am? Kogi State Governor Yahaya Bello, he come warn Oshiomhole say Obaseki no go answer. Na God send you o. No let devil collect this thing from us o. I dey take God beg you, use your power right now. Raise your hand. Power is in your hands. Get them arrested. They are hoodlums. They are touts. They are touts. Thank you, my friend. They are touts. I want to let you know now. There is no. Obaseki will remain. Obaseki will come back second time. Amen. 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 I want to let you know now. Go no go answer. Emmanuel Gbogun, you are a thief. You supposed to go to prison. Miyaki, you supposed to go to prison because you are doing prison. If una like, make una listen. If Obaseki want to act what God really love now, they say you have to do it for God to know that you are really working with God. Because violence will take it by force. Because God said you have to take it by force because you are the owner. You did not commit crime. If you committed a crime, I will be annoyed with you. Adam Ali Oshiomhole is the one that tell us that short mouth devil that say godfatherism must not come into Edo State. A member of that company, my instrument spoil. E get one day that Joe Okoje now, when God bless, when life go get better, commissioner of agriculture, Joe Okoje look my instrument. He go tell Samobo say, "Repair this boy instrument." Samobo did not listen. They bone me. I say, "Well," later Oshiomhole come come. Na me enter Botron. Kuje Primary School. I tell Oshiomhole say, "You are not trying." Because they come dey say, "Come, come." They say I wan praise Oshiomhole. Me, I dey abuse Anenih. When I no, thing when I chop finish, I no dey vomit am. If I chop am, e go dey my belle. I no be Oshiomhole wey go chop finish, e go vomit am, dey chop am again. I go and bring it inside my house now. I tell Oshiomhole say, "You are not doing well." On the long run, no reduce am. Since Obaseki come now, you see say I join that school. After coming second tenure now, if Obaseki no reduce that school, leave am for me. If I bold say quiet, anytime una see me, make una stone me. If I no still quarrel with Obaseki, if e no work for second tenure, anytime una see me, mo According to Fela Anikulapo Kuti, according to Haile Selassie of Ethiopia, according to Bob Marley, according to Nkrumah. And then he's from your state, you tell am the truth. Where having cars, lorry, all of them liquidate. They pour acid in my lorry. But today, Chief Anenih late, may his soul rest in peace. But e no fence him house, e no fence him village, e only fence him compound. Obaseki is fencing the whole Edo State. The whole Edo State. Ali fence the whole Edo State. Ogbemudia no fence the whole Edo State. Oyegu fence the whole Edo State. Oshiomhole only fence Iyamho. Oshiomhole did not mean well for we, the Esan. We are the heartbeat of Edo State. Even Edo State as a whole. Even Edo State as a whole. Oshiomhole, yes, Philip Shaibu, God bless you, sir. Baba, you get mouth. Boko for you. Lukman, God bless you. Roy, God bless you from Ohodua. They talk truth. What shall it profit a man and gain the whole world and lose his soul? I no short. My name will never die. Abraham Lincoln talk it. Many people don suffer for this penalty. The penalty that God send us, we are just like you, but we have spirit of Almighty. If you are like me, have spirit of God. Learn how to know the truth. Truth will set us free. Truth is God. No man is God. Oshiomhole is not your God. Obaseki is not your God. But who is doing good thing in your community, in your state, is your artificial God. When Oshiomhole came on power, let me tell you some certain things wey Oshiomhole do. Oshiomhole seize Esan North East election, which is direct primary wey I wan do now. Direct primary wey dem go write result. Sepik. Eh? Aerobox was Ogoni to Sepik. Na network. Was Ogoni pick. Network, you know. Are you ready to say? Yeah, picture no say no show. Sorry o, make una no vex o. You know say network no dey here. As I see say the network comot, I quick go ease myself because who dey work for king dey rest. Not my fault. My God tell me say anything wey dey good, if I no talk am, say my mouth go bend. My God tell me say anything wey be say e go mean well for us for future, say if I no talk am, my life no go prosper. Na im make me come tell una. Work and see governor. We are seeing it. Go see Gelegele River. Tinubu does not mean well for Edo State. You know say if Onitsha dey come now, they go there, she go dey bet for Benin. He say e dey vex. Oshiomhole, who chop our money, Oshiomhole supposed to be in prison. My governor, go and put Oshiomhole in the prison. If I commit crime, put me in prison. The Edo State hand over me to the nearest police and prosecute me and let money. Oshiomhole came and tell us say he don build Central Hospital finish. Central Hospital, 30 billion na dem take buy the equipment. E go rent come. After Buhari come confirm am finish, abi Obasanjo that time, abi Buhari was, na Buhari. Buhari was not. Oh, Goodluck Jonathan be so. Buhari. After Buhari come, no, commissioner finish, Oshiomhole carry the property, e go give them. When Obaseki come, Oshiomhole borrow money, 2015. Oshiomhole were borrowing, borrowing, borrowing. That red roof, when Oshiomhole say e do so, I want to tell you say na NDDC do am. NDDC, that's Allocation. Allocation. We oil, we flow, something like that. Na dem dey call am. Oil, crude oil. Crude oil allocation. Na dem take bring that money. Jesus. Osunbor, all the whole road wey Oshiomhole tie. Osunbor, when Chitin already drive comot, don sign already. Make una give me specific thing wey Oshiomhole take Edo State money do. The gutter wey e do now, go check Edo State. Erosion don dey carry people house. Oshiomhole that tell us that godfatherism is abolished. He carry him own phone and call Igbinedion Osawaru no ga. He abuse am to the nonsense. He make Anenih to go and sick, sick and think and die. Then today, the man wey you tell us say na onye oshi, onye wuruwuru, onye ala, armed robber, ole nìyẹn. Wallahi, wannan bawo ne. Now you come tell us say good now. So Adam, na you we dey ask question. Who school you go? Show your Make una go tell us. How you dey chop? You no dey shame daddy. Daddy, na so you be. You no dey reason. Why you no kill Yahaya Bello? When Yahaya Bello say indirect marriage wan do. Talk less of now when COVID-19 dey. Talk less of now say wey be say all the whole local government no go fit conduct almost Call am inside bedroom. You see, on the long run, later you come tell am say, right now, say you don change pattern. Say this is the man, which is No go ask Obaseki. See this speaker, na we be the masses. Oshiomhole, godfatherism, e no go work for Edo State. Oshiomhole, leave Obaseki alone. Na true I dey tell you. If any Edo State man go reason say e wan follow Oshiomhole for this regime, I pity for una. Because if we go back again, maybe that time I no go dey alive. Maybe that time go dey alive. We go still laugh each other together. If I no dey alive, my record will never die. My memory will never die. My life will never die. Because who say the truth, his name will reign. Just like the great, great Africa pioneer that fight for emancipation of black race. The black race will never end if the youth does not become a wise people. I dey tell una the truth. The black race belongs to the youth, which is Obaseki is doing now. Obaseki want everything will be into digital, not analog again. Not they don talk am finish. Say Baba don talk am. Anything you are ending will come out. Everybody go see am say na so so money na im dey enter net. Na im dey take dey work. Check the state now. When I go to Three Road today, one woman tell me say she's a civil servant. He say, ah, they no dey hold am money again. They say one Oshiomhole dey. He say 3 months, 6 months, they no go give them money. He say if they even go there, they go beat them. Sometimes sun go beat them, rain go beat them. Say, but since Obaseki come, everything were good. Is it not good? Talk true. So I want to rest my case today. Talk your own problem. At Ubiaja. Ubiaja is Esan Southeast. Road wey Obaseki do for there, like some road wey he do for there, we go go show you. We go go Odua. The bridge wey Obaseki do, after Oshiomhole don do reach ground, e bone am. Then the bridge, we go go show una. Make una know say this governor dey touch every 18 local government. So anything wey you know say Oshiomhole, Obaseki do for your community, let us know, so that we go still let people know. And if you tell us, we must go there to go and inspect the work. If the work is conducive, we go let Obaseki know. If the work is not conducive, go still tell Obaseki say, no go ase no ga, obi ese sere se, obi godo mi godo. Obi oba son, oba we ne do ama, ne do ama no selu ama. Edo oba ye, agbo Obasi me do, agbo Obaseki si me do. Obaseki have done what Napoleon could not do. We still go tell Obaseki say, Baba, see work wey you do remain o. People wey you give this contract, they no do this work o. Na e go better pass. Talk your own problem. May God bless all Edo State in diaspora, anywhere you are in Africa, in Edo State. I want you to reason with me. Call your family, call your people in the 18 local government. Ask them what is the problem that the governor supposed to fix. That is what you and me will be planning. Not to bring Agbelo again, not to bring tout, not to be sharing the money, not to be, not talk and finish, not to be beating our mother in the market, not to be beating our father in the market, not to be discriminating us, not to be seizing our mother's food, our mother crops that they went to the neighboring village to go and buy come, not to be collecting money inside the market. Everything is digital. Government is the owner in the diaspora, in Europe, in everywhere. Government take care of everything. Then on the long run, government use the money to do infrastructure, good road, good water, good electricity, everything, job opportunity, small scale industry, that's agriculture, health, everything. Na so government dey do for Europe. No be one person go come dey tell government say, ah, how much you wan take give me, make I dey settle you. And we na we modern world. We are not in the modern world. We are not a banana republic. Africa supposed to grow. Africa have wise. That is what Nogo Ase Obaseki, Obi Obasan, Agbo Obasi do, Agbo Obaseki si do. Any person wey no mean well for Edo State, my brother, God Almighty we no be very happy with you. Not your family. You, specific person, when he insisting that we have to go back to Banana Republic again, old age, when dem dey beat our mother, when Agbero go dey seize driver car, when Agbero go dey slap driver, e no go better for una. Thank you. I rest my case.